والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. وأعوذ بك من حال أهل النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, kabil ehtiram samiine mukarram, ikká tawajjuh di, hotáre diyanor sáñte fúni. Sorzomine Arkan añárar muntazir, mozlum ókkol añárar muntazir, gura gura masum bacca ókkol añárar muntazir. Sorzomine Arkanor mazé, Mongdur zominor mazé 1 kilo, 1 kilo soil 10,000 ade 12,000 besa kina ór. Mozlum ókkol añárar entezar gorir, añárar juwanor entezar gorir. Allah pak tabaraka wa taala Kurane pakor mazé formar, "الذين آمنوا", ó manúic, ze maincé iman aníbo, "وهاجروا", yar bade hijrot goríbo, "وجاهدوا", yar bade jihad goríbo. "الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله", Allar rastar mazé. Oinno hádisor mazé endilla aiccé de, ze manúiccúaye nizor janor hefazotolla jihad goijjé, manúic íbaye cóhid. Ze manúiccúaye nizor malor hefazotolla jihad goijjé, íbaye cóhid. Ze manúiccúaye nizor zominor hefazotolla jihad goijjé, íbaye cóhid. Ze manúiccúaye nizor izzotor hefazotolla jihad goijjé, íbaye cóhid. Ó manúic, ze maincé iman aníbo, iman aní baade hijrot goríbo, hijrot gorí baade jihad goríbo, hoçé Allar rastar mazé jihad goríbo, dinor hátire jihad goríbo. "أولئك أعظم درجة عند الله". Allah taala formadde manúic ín Allar nozdík beci uñcá dorja wala manúic, uñsol tobka wala manúic. Ze maincé iman aní baade, hijrot gorí baade Allar rastar mazé jihad goríbo, manúic ín maincór nozdík noóileyo, duniyadar ókkolor nozdík noóileyo, fásek fujjar ókkolor nozdík noóileyo, manúic ín Allar nozdík beci kimoti manúic. Manúic ín Allar nozdík beci dorja wala manúic. Allar dorbaror mazé manúic ínor beci mortoba asé. Allar dorbaror mazé manúic ínor beci izzot asé, córman asé, hoddúa. "وأولئك هم الفائزون". Yar bade Allah taala formadde manúic ínore kamiyab de. Honnín? Ó bái, honnín? Zará iman aní baade, zará hijrot goré, hijrot gorí baade zará Allar rastar mazé jihad goré, e manúic ín kamiyab en goté zar. Manúic ín óilde kamiyab. Yar baade Allah taala formadde, "وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم". Allah taalaye taráre kúckhobori dedde. Hone dedde ó bái? Añára tuáñra no, añárar dhoilla am maincé no, añárar dhoilla etthó fetthá maincé dedde no, kúckhobori hone dedde? Allah taalaye dedde. Ze Allah Hálek adde Malek, ze Allah Malikul Muluk, fura kayenator Rob, zibár átor mazé jonnot jahannam, Arcó kurci lou kolom, íbaye dedde kúckhobori, kúckhobori íbaye fúnadde. "يبشرهم ربهم". Manúic honnínoré? Zará iman aní baade, hijrot gorí baade, Allar rastar mazé jihad goré, manúic híinoré Allah taalaye kúckhobori dedde. Manúic híinoré híinor Robe kúckhobori fúnadde. "يبشرهم ربهم برحمة منه". Allar torfóttun Allah taalaye manúic híinoré rahámot goríbo hoódde. Zará Allar rastar mazé nizor jan mal loiyaré jihad gorér, manúic híinoré Allah taalaye rahámot goríbo. Rahámot goríbo de híanor Allah taalaye taráre kúckoborí fúnadde. ورضوان, dui lombor mazé Allah taala manúic ínolloi razi. Allah manúic ínolloi razi hoi Allaye rozamondir kúckoborí fúnadde ze. Ar e zagar mazé Allah taalaye formaiye de, ورضوان من الله أكبر. Zar loi aré Allah razi, ze Allaré razi gorí faijje, tar bíça far. Te kamiyab. Dunú jahanor mazé cánti adde kamiyabir giróste boni giyé goi. Tattú honó tension nai. Tattú honó sinta bábana nai. Tattú honó perecani nai. Kiyólla, ورضوان من الله أكبر. Allar rozamondi ziyán asé yián, Allah taalar tamam niyamotottún aró bóle boçíyore. Allar rozamondittún aró boçíyore bóle oinno honó niyamot nai. Hétolla Allah taalaye manúic ínoré, honnínore, zará Allar rastar mazé nizor jan adde nizor mal loiyaré jihad gorér, ítararé Allah taalaye nizor rozamondir kúckoborí fúnadde. Mani manúic ínolla Allah ki ói giyé goi hoódde, razi ói giyé goi hoódde. برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Ar en jonnotor Allah taalaye taráre kúckoborí ókkol fúnar, ze jonnotor mazé hámica hámica táibo de endilla niyamot ókkol táibo. Duniyar niyamot hámica no táibo. No duniyar insán hámica táibo duniyat, no duniyar niyamot duniyar mazé hámica táibo. No añáttu zou foribo, no niyamot añáttu cíni zaibo goi. Kintu akérator zin niyamot asé, jonnotor zin niyamot asé, no jonnotottú aññí hótom óiyum, no jonnotottú niyamot hótom óibo. Aññí hámica táigiyum jonnotot, niyamot ókkol jonnotor mazé hámica táigibo. Hé hísafe Allah taalaye taráre tin lombor mazé kúckoborí fúnadde kiyór? En ekkán jonnotor, tarálla bóli taráre Allah taalaye en ekkán jonnot dibo, ze jonnotor mazé toi niyamot ókkol Allah taalaye taráre dibo de hámica hámica táibo. Héçiyar niyamot ín hótom noóibo, héçiyar házur hótom noóibo, héçiyar angur hótom noóibo, héçiyar sóntara hótom noóibo, héçiyar anar hótom noóibo, héçiyar sép hótom noóibo, héçiyar furut ókkol hótom noóibo, héçiyar hána faní hótom noóibo. Héndilla ekkán jonnot hámica hámica táibo de jonnot yíanor Allah pak tabaraka wa taalaye taráre kúckoborí fúnadde. والله عنده أجر عظيم. Yar baade Allah taala formadde, Allah taalaye tinnán cizor kúckoborí fúnaiye. Ek lombor mazé aññí taráre rahámot goríyum. Dui lombor mazé aññí tarár loi aró razi óiyi. Tin lombor mazé taráre en ekkán jonnot diyum, ze jonnot mazé niyamot ókkol hámica hámica táibo. Hon taráre, zará Allar rastar mazé nizor jan adde mal loi aró jihad gorér. Yar baade Allah taala formadde, والله عنده أجر عظيم. Allar nozdik manúic ínolla, hon tarálla ó bái, zará mozlumoré modot goré, zará mozlumor modotolla bóli za, zará ki maa boinaindor cík bukaror awaz der, zará ki gura gura bacca ókkolor zulumor bodolalla bóli uçíyore kéça ór, e manúic ínolla Allah taala formadde, hítaralla añár hañsé ajore azim asé. Ajore azim. Ajor mani ki? Azim mani ki? Ajor mani duniyar mazé buzó. Indiyar mazé thiañre rupiya, Indiya Pakistanor mazé rupiya en hoór, Bangladecor mazé taka hoór, Bormar mazé ngui je en hoór. Hotá buijjó né de, Saudi Arabor mazé dholar en hoór, Amerikar mazé dholar en hoór, Saudi Arabor mazé riyal en hoór. Toi Kuwaitor mazé de asé dinar, oinno Arobi decor mazé de asé derham en hoór. Ek ek decor de asé ek ek thiañr nam ókkol. Akérotor thiañr nam óilde ajor. Akérotor thiañre ki hoó de? Ajor. Akérotor mazé sirif ajor ek kisimor thiañ solibó de, oinno dusra kisimor honó thiañ héçe no solibó. Ar ei mazé azimun mani bodda. Ajorun azim mani añárar hotár mazé hoitó sailé akérotor bodda thiañ. Allah taala formadde, والله عنده أجر عظيم. Allah taalaye tarálla bóli ajore azim raikké. Yáni Allar hañsé tarálla bóli ajore azim asé, bodda ajor. Bodda ajor íba hottór? Duniya fán, Arcó fán, Kursi fán, Lou Kolom fán, hottór ajor? 30 fara Kuranoré beggúnottúnore beci murhaire buijjé de íba óilde Abdullah bin Abbas roziyallahu anhuma. Abdullah bin Abbasor dóilla uggwá mufassere Kuran, tofsiror sobse boro hásti híbaye hoódde ki, ajore azimor maána ki híyan mui húde no zano. Bái dustó buzurgó, ajore azimor maána hone zane de? Allaye zane de. Allaye hoi fare de. Allah zeén boro, ajorun azim mane bodda ajor. Bodda ajor yián hone hoódde? Yián mor hotá no. Abdullah bin Abbasor hotá no. Siddik Akbor adde Umoror hotá no. Yián añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hotá no, har hotá bái? Allar hotá ze. Allaye hoódde ajore azim. Allah zeén boro, Allar hotá ye héen boro. Hottór boro ajor dibo de, yián Allaye betor zane. Zaráre dibo, tará hoi faribó mori baade hottór ajor yián taráre diyé de yián. Bái, haré dibo de hín? Zará nizor jan adde mal loi, iman aní baade, hijrot gorí baade, nizor jan adde mal loiyaré Allar rastar mazé jihad gorér, e manúic ínoré dibo hoiyé de zuwa. Moulana Tarek Jamil sáb damat borkatuhum íbaye ekkán wakiya boyan goijjé ze, Hindustanor wakiya ziya. Hindustan, Pakistan, yar bout agor wakiya ziya. Ismail Shohid rahmatullah alair zomana. Ismail Shohid rahmatullah alair zomana hoilé aijjattú tokoriban 1400 bosóror agor wakiya hín. Ismail Shohid rahmatullah alaihi hoilé huzur sallallahu alaihi wasallamor handanor manúic, Soyyedi handanor manúic. Ismail Shohid rahmatullah alaihi beci zobordos alem Hindustanor uggwá. Boro zobordos mufokkere Islam. Ar beci boro akhlaki manúic. Manúic zettór boro íbaré ettór akhlak ó bodda ó. Dillir Jame Mosjid tó añára beggúne siní. Íbaye Jame Mosjidor mazé bóle eddin juwar mazé uçíyoré boyan der. Hár bála maincór kessú ducmon ókkol fisali foijja tákbo. Borfur mujlisor mazé. Aññí ene kútba dedde, boyan dedde thaimor mazé uggwá manúic uçíyoré bóle hoódde, "Hozorot, maine suna hai ki aap haramzada hai." Aññí fúinni de one bóle hárami fua, aññí zenar fua hoilé dua. Ismail Shohid rahmatullah alaihi bóle hoódde, "No, ó bái, tuáñttú golot fehemi óiye de óibo. Mor maare mor bafe cádi diyé de aijjó foijjonto gobá duniyar mazé mojud asé." Toi Ismail Shohid rahmatullah alaihi hon zomanar manúic, ze zomanar mazé íba mujahidin ókkolor komandar, íbar fisé házar házar mujahid ókkol asé. Ze zomanar mazé íbaye Hindu adde Sik ókkolor hélaf jihad goríbolla bóli uiththé, hé e zomanar wakiya yá. Íbar uggwá icára faibar baki. Manúic ubáre de asé meçe bazito no dito, kintu íbar juab hondilla asó. Manúic zeddúr boro, íbar eddúr akhlak ó bála asé. Ar íba hon handanor manúic, Soyyedi handanor manúic, nobir handanor manúic, nobire hakkana bacíle íbar gamma no bacíbo né? E Ismail Shohid rahmatullah alaihi boro alem ó, íbaye Buhári Córif foraito, íbaye bóle fuaindóre Buhári Córif forar, Sikoçó fuain ókkol íbar muúntu boiyóre Buhári Córif loiyóre bori. Duwá bóle musolman ek zagattú sófor gorér. Sófor gorér de héçe fotór mazé bóle maiyafua duwá lop faiyé tará musolmanor. Maiyafua dinuwaye bóle itarár hé musolmanor héçe aiccé. Aiyóre bóle musolman dinuware hoódde, "Ó bái," hoódde, "tuáñra hoçé zodde?" Hoódde, "Añára folana zagat hame zaidde." Hoódde, "No zaiyó." Maiyafuainde bóle ekkán ceçi likké. Ismail, Moulana Ismailor héçe likké de. Íba Ismail Shohid, aijjó honó shohid no, shohid baad me zaiyóre óibo dua. Ismail Shohid óiyaré mochúr. Ceçi likké de hondilla, añára duwa musolmanor maiyafua. Añáráre Sik ókkole dóriyóre liyainné. Añáráre dina din bór cúor sóra de. Raite rait bór añárar loiyaré cáhawat fura goré. Añára musolmanor maiyafuain. Moulana Ismaile Buhári Córif loiyaré boóriyo de. Moulana Ismaile Buhári Córif fora fora boóriyo de. Añára musolmanor izzotor, maiyafuaindor izzotor mazé hámla ódde. Añáráre kafer ókkolor hañsé zulumottú basaibálla yián íbar zimmadari noó niki? Íba Buhári Córif loi kiyólla boóriye? Eén hoiyaré bóle maiyafuainde ceçi ekkán liki musolman e dine zonore diyé. Itará bóle nizor hame no zaiyóre wafes aigiyói ceçi ekkán loi. Aiyóre Moulana Ismail Buhári Córif foradde fuaindóre muúntu loi, hé thaimor mazé bóle ceçi ekkán diyé. Ceçi ekkán diyóre íba bóle ceçi ekkán fori, kúliyóre fori saiyé. Maiyafuainde likké dua, gairot aiyé fán gorí likké dua hotá. Íba bóle ceçi foriyóre bóle íbar dunu sokóttu faní zargói. Íbaye hoódde hái, mui uggúa manúic zinda táiti musolmanor maiyafuaindóre keéngorí zulúm gorí faribó ya? Hozorot Siddik Akbor roziyallahu taala anhu ye awaz íba lagail. Allar nobi mori baade ekkuare sairgán fitina kaçá óiye. Siddik Akbor uggúa awaz lagaiyé de hondilla, "Ayanqusuddin wa ana hayy." Añí Siddik Akbor duniyar mazé háyate táiti, din yíanor mazé añí zorra barabor nuksan aitó nodiyum. Héen uggúa awaz lagail. Óde óde zeén awaz lagaiyé Allah íbare héen modot goijjé. Íbaye formadde, Allar nobir zomanar mazé maincé zakat dibolla uth ókkol anito, sóol ókkol anito, rosí loiyaré bañdíyore thani thani anito, Allar nobir zomanar mazé rosí sóo di zaito goi. Mui Siddik Akboror zomanar mazé zodi uththúa diyore, sóol gua diyore, rosí yían loi zargói de óile manúic íbar loi de jihad gorí. Rosí barabor uddá din Islam yíanor mazé nuksan aitó nodi. Héen hoiyaré awaz lagail dua. Allah íbare zeén awaz lagaiyé héen modot goijjé. Yá yó Moulana Ismail sábe, Yián abas lagaiyé dé, mui duniyar mazé zinda táki musolmanor maiyafuaindóre zulum gorí faribó né? Kélafote Boni Umaiyar zomanar mazé, Hajjaj bin Yusufor zomanar mazé, musolmanor maiyafua uggwáre ere Hindustanor ziyán bahare Hind asé, yiánottún dóriyóre, dhahait ókkole dóriyóre zulum goijjíl dé. E maiyafua híbar torfóttu ekkán ceçí Arobor mazé foóñiccíl dé Hajjaj bin Yusufor átor mazé. E uggwá maiyafuar bodola lobolla Muhammod bin Kasim rahmatullah alaire tokriban, híba uggwá 16-17 bosóijja fua, íbare de asé tokriban 10-15 házar fouj loiyóre fura uggwá maiyafuare zulumottú basaibólla Indiyar mazé hamla goijjíl dé. Sin foijjonto aái foóñiccíl goi dé. Sin foijjonto aiccé dé, ikká agagura zaito goi. Baad me híbare dhahaiyóre Arobor mazé amire de asé dhahai loi giyé goi dé, tolla híba ikká age aái no fare dé. Tó bái dustó buzurgó, musolman ódin héndilla no né. Yar baade Moulana Ismail sáb íbaye bóle Buhári Córif bañdí félaiye. Cágird fuainde hoódde, "Huzur, one Buhári ká bon gorí félaiyo?" Moulana Ismail sábe hoódde, "Ibá Buhári foráibar thaim no, ibá Buhárir amol goríbar thaim. Buhárir mazé 30 fara asé. Foóila 15 fara baade dusára 15 fara Kitabul Jihad lóti cúru. Dusára 15 fara ekkuare las foijjonto jihad, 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 jihad." Ehá ibáye formadde, Buhári zindigi bór fori fori táiba né, tuáñra Buháriré amol no goríyore? Buháriré age amol goró, ibá amol goríbar thaim. Buhári foróiya moddóilla Ismail házar aibó, kintu age Buhárir mazé amol goró hoi, íbaye mehénot goijjé, mehénot goijjé. Foóila nizor zatoré mehénot goijjé, íbaye duñrito, íbaye de asé mani fuzal loiyóre faár uore uçíto goi, héntu lamito, íbaye bóle háñsura cikíto, íbaye de asé gúra ókkol sola cikíto, gúrar ottú ziyán zin kuc asé híyan sára, háli gúrar fiçóre sola, ki, uçíyore de asé engorí gúra sola cikíto, engorí gorí, engorí gorí nize mehénot gorí nize boni baade, sáñti ókkol toiyar gorí baade, yahá tok ke yar baade íbattú dusára abar de asé boiyóre Buhári foráibar mouka no ekkuare. Hé halotor mazé íbaye cahádotor mortobare hásil gorí félaiye. Tó bái dustó buzurgó, ehón sorozomin Arkan añárar muntozir, Arkanor añárar mozlum maa boin ókkol añárar muntozir, Arkanor gura gura masum bacca ókkol añárar muntozir, Arkanor zin gair abad, zin de asé bonjor boni giyé goi de masajid ókkol, makateb ókkol, madares ókkol, iínottún fuçi fuçi abas aiyér, iíne añárar juwan ókkolor entezar gorér, añárar ulama ókkolor entezar gorér, añára aijjó ekkán gúmot fori roiyí, añára aijjó ekkán de asé mani gofolotor minor mazé añára fori roiyí. Bái dustó buzurgó, añára ekka huciyar ói, añára ekka seton ói, añára nizor bútore gairotore foida gorí, añára afosor ektelafore hótom gorí, añára afosor mazé añára ettehádore kaim gorí, endilla ekkán moukar mazé zodi añára nizor bútore afosor mazé ettehad, ettefak, jur mil muhábbot foida gorí no fari, tóile añárar afosor ettehad kaim goríbolla añáralla oinno honó rasta nai. Allah pak tabaraka wa taala more onorareyó, fura ummote muslima beggúnore Allar rastar mazé nizor jan ar mal loiyóre jihad goríbolla, eklasor sáte jihad goríbolla, Allar rozamondilla buli jihad goríbolla, jihad gorí goríyore cahádotor mortobare hásil goríbolla Allah pak tabaraka wa taala beggúnore toufik ata formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.